25 di april aña 2025 na ocho único Dios berdadero. Den nomber di nos Señor Jesucristo, nos Señor, Espíritu Consolador di Dios, mi ta desea bo un bendiciona, santifica, bon, dushi fin di siman. Feliz dia di bendiciona di djasabre, di Shabbat, di sosiego di Señor. Cu e Dios cu ta recompensa esnan cu ta busqu'é, recompensa bo busqueda awe mainta. Pa tur esnan nos cuminsa anuncia directamente pa tur esnan cu ta experienciando hopi dificultad pa por sigui nos via radio, nos ta recomenda bo rapidamente pa busca cualkier plataformanan di, por ehempel, www.bacelachil.com e plataforma digital. Pues ta recomenda bo si nos pagina mesora like, follow pagina di Facebook Ministerio Ora di Poder bai na e pagina ey y bo ta sigui nos mesora we mainta pues. Pa tur esnan kisas cu a scucha na radio pero e cos no ta drenta of e no ta yega, ta yega distorsiona. Tur kos ta indiká ku e transmisor di parti e kurason di loke ta transmishon a daña. Su tempu a yega. Nos ta na punto di buska. Dios sabe mi nos rekomendá bo ora ei bai página mesora di Ministerio Ora di Poder òf YouTube tambe, YouTube Ora di Poder, YouTube Ora di Poder òf página Ministerio Ora di Poder òf si bo ke bai www.baselachil.com tambe bo ta siguié via radio di internet e ora ei. Dios bendiciona bo mente y mi ke pa bo sa cu nos servicio aki rato dies ora bay ta sumamente bendiciona. Nos ta continua cu e tema Laga Dios caba su trabou. Y nos mira e trabou cu el a haci pa nos. Y awe nos cuminsa dig diep den e trabou cu e ta bay haci pa nos. Nos ta mira loke el a bay haci den nos. Obviamente gran tema Señor hasi bo kos den mi. Invita bo bo ta presente den un mente extremadamente poderoso. Bai mira ki Dios a hasi pa bo na e cruz. Nos a mira el a paga de debe nos pica pero awe meinta e trabou ke ta bai hasi den nos awo un transformacion di paden bai pafo. Oh un trabou di oh mi ta alaba bo Señor. E trabou ku ta bai hasi den nos, e trabou di transformashon, kambio radikal. E ta kambia atmosfera di bèrdat. Oh Señor, bo presensia e ta trese libertat. Oh yes God. Felis meinta, Dios bendiciona si plan pues pa bo ta presente awe meinta. Tambe mente nos ta papia di e trabou ku Dios a basi den nos. Pa di bèrdat hasi nos hòmber i muhernan ku por stima, ku por duna, ku por duna nos pas. Awe un tema sumamente poderoso. Hopi kristian ta ta pensa òf ta kere ku tin biaha despues ku bo a risibí Kristu, Bo a bira un siguidó, bo a bira, bo a nanse di nobo. Awor e trabou di transformashon pa bo bida ta mas manera Kristu. Kada dia mas vensedor bo piká, debilidat, bisionan, etsetera, rason di karakter ta bo trabou ku bo mes. Laga mi sa bo no por krusifiká bo mes. E obranan ei ta e obra di Spiritu di Dios den e hende interior. Danki Señor pa bo obra obviamente. Dios bendiciona bo pues hoy manera bo tur cos nos ke motiva bo pa bo ta presente pa bo experiencia den e sala aki awe meinta caminda dos of tres ta reuni Señor lo ta meimei di nan y le revela cos awe mi ke bisa bo. Pues obviamente share e pagina aki tambe den e momento aki. Tin hende kisas ku no sa ku ta buskando sin por haña radio riba frekuensia, pues tur ku ta mirando e mente a ves di página share e página ku bo sa ku sa skucha pero bo sa ku kisas e mente nan no por share e página e momento aki. Like e página, follow, ya bo ta haña tur notifikashon tambe. Dios bendishona bo ora nos ta live. I e ta mester diferensha marká wei mainta. E ta kambia atmósfera. E atmósfera ya ta kambia. Su presensia ta kambia atmósfera. Mi sa kon bo a lanta wei mainta. Bo por a lanta kibrá, destrosá, sin ánimo, enfermo. Ma den mi orashon ku segun bo ta bini Su presensia wei mainta, Dios a bo forsa renobá. Felis mainta, bo ta sintonisando kisas 92.7 via frekuensia hopi distorshoná, pero mi ke palabra di Dios no ta mester distorshoná wei mainta. Bai página di www, por ehèmpel, Pastelachil punto com of radionan di Kòrsou pa dje plataformanan ei bo tin tur e radionan digital. Oh, of bai nos página di Facebook mihó ainda. Bo ta mira tur kos, bo ta mira i tende página di Facebook Ministerio Ora di Poder. Un bia mas, Ministerio Ora di Poder i tambe página di YouTube Ora di Poder. Dios ta e kaminda pa bo meinta bo ta pa bo eksperenshá un meinta bendishoná. Nos lo hasi un esfuerso urgente pa nos por establesé e frekuensha, pero e idea tabata nos pensamentu. Bia Dios a pusta bo den dorashon tambe pa nos bai ta mas riba plataforma digital, muchu mas riba paginanan soshal. Generashon yòn kasi ya no ta gran skuchadó di radio, wakdó di televishon. Te generashon tin tur kos den nan man i tur kos mester ta kòrtiku, ta reels ku stories. What a time we live in! Dios bendiciona bo mente. Bo ta sintonizando Ministerio Ora di Poder ta riba Facebook, si ta frecuencia 92.7 FM, si ta Radio Delta y esaki ta bo ta den e ora di poder. Bo ta den e ora di maravilla. Bo den e ora di poder, e ora di cosnan bon. Mi ta bo servidor, evangelista, ministro dje evangelio, bo ruman Aisha Lucenia riba beinta dushi aki. Invitando bo pa bo ta den e sala e meinta ora e gran tema ke ta presenta, Hasi bo kos den mi, Señor. Hasi bo kos den mi, Señor. Hasi bo kos den mi, Señor. Pasobra nos a mira promé kiko Dios a hasi pa nos, pero awe meinta bo ta mira e poder di Dios pa transformá nos den hòmber i muhé na manera Kristu. O, tur kos bieu a pasa i tur kos a bira nobo. Felis meinta. Pa esnan selebrando kumpleaño e meinta, masha pabien. Dios bendishoná bo ku bida, ku salud, ku abundansia, ekstendé bo teritorio. O, pa esnan ku lanta e meinta, ku Dios di bèrdat ta selebrando kualke aniversario, ku e éksitonan por sigui. Ke Dios djus tur grasia si bo e sigui ekspandé ku bo goso por ta mayor, bo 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 e pas di Dios den bo kurason, bo eksperenshá mas di su grasia, mas di su amor, mas di bo kanda den bo propósito, mas bo alkansá e alturanan haltu di bo yamada den Cristo awe mei. Bo esnan enfermo ta mi orashon ke man sanador di Dios por ta riba bo. Bo por yama si awe meinta nos numero telefon ta disponibel tres bia ocho sero un binti, tres bia ocho sero un binti i ocho seis ocho ochenta i ocho noventa i un. Awe meinta e tema, Señor hasi bo kos den mi. Hopi di nos ta lucha ku karakternan difisil, komportashonnan ferfelu, debilidatnan, bisionan, ataduranan, kosnan ku a stroba bo di kana den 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 matrimonio eksitoso, kosnan ku a hasi ku awe bo relashon a kibra, debilidatnan, kosnan ku bo a heredá di famia, kosnan ku bo a heredá di generashonnan, ku a bini kosando tristesa, doló, lágrima, bo ta heridando otro hende, heridando bo mes, bo yunan, bo sernan stimá, o bo a bini ta hasi daño na otronan. Karakterisnan farfelu, yalusí, envidia, rabia, pleitu. Buracheria, enfin kosnan ku a bin ta destruí, bisio, adikshonnan. Anto bo ke ta liber, pero awe mente bo ta komprendé kon bo por ta liber di bèrdat den Kristu, pasobra si e Yu hasi bo liber, bo ta liber di bèrdat. Sí, ta si e Yu hasi bo liber, lo bo ta liber di bèrdat. Bini move Señor. Bin ke bai si bo no hasi Señor. Revela bo mes y bendiciona bo pueblo awe meinta Señor. Dios bendiciona bo un bia mas. Awe un bia mas mi ta na bo dis e texto aki pa awe meinta bo pensa riba dje segun bo ta prepara pa djis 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 aki rato. Bo ta den e sala, dis Rosh awe-meinta, pasobra ta importante, Palabra di Dios ta bira ta hopi poderoso awe-meinta, i Su Palabra lo no bolbe bek bashí. E drecha situashon. Nos teksto awe-meinta, un bia mas, Dos Korintionan sinku djeshete. Dos Korintionan sinku djeshete. P'esei awor nos no ta rekonosé ningun hende segun karni. Maske nos tabata konosé Kristu segun karni, awor sí nos no konos'é asina mas. Oké? P'esei si un hende ta den Kristu, e ta un kreatura nobo. Tur e kosnan bieu a pasa, i ata tur kos a bira nobo. Awor tur e kosnan aki ta bin di Dios, kende a rekonsiliá nos ku su mes dor di Kristu i a duna nos e ministerio di rekonsiliashon. Dios mester su palabra awe meinta. Danki Señor bo presensia awe meinta. Dios bendishoná bo di bèrdat. Awe meinta tur esnan tur i ta nos tur. Ta tur hende ta lucha ku bo sa sumpiña a lucha ku kosnan den bo bo ta bisa esaki mi no kier ta asina aki esaki señor mari mi tabata otro diferente nos tur tin tendenshanan inklinashonnan debilidatnan bisionan forma di ta karakter kosnan ka bin ta stroba bo di kana den bo ka bin ta tene bo abou. Propiamente hende tambe ku tin kos kisas rasgonan di karakter ferfelu. Hende será den nan mes ku rabia, hendenan ku no ta papia, hendenan ku hopi kos tené paden, ku nos ke ta liber, nos ke ta un hende nobo, pero nos no por, nos no sa. Pero abo tin mira e obra di Dios pa saka rabia, saka odio i instalá amor, saka envidia, saka duna apresio pa otronan, duna bo. Dominio propio di Spiritu Santu ku ta transformá bo di bèrdat, ruman. O Señor, hasi bo trabou den nos awe meinta. Awe ta un mente di viktoria, un mente di triunfo den e nòmber di Hesus. Paso si nos ta den Kristu, nos ta un kriatura kompletamente nobo di bèrdat. Danki pa e obra, Señor, maravioso bo ta hasi awe meinta di bèrdat. O, di bèrdat bo ta invitá bo awe meinta. Mi tin invitá bo awe mei, bo no perde nada, nada. Skucha, skucha, esaki, esaki bib'é. El a mira e poder di Dios pa transformá nos di bèrdat. O Señor, mi ta alabá bo awe meinta. O Dios, awe meinta. Nos ke mira bo gloria bai i nos sa ke ta bai awe meinta. Bo Spiritu ta yen di gloria, Señor. O, Dios konsolá e tristunan, ku Dios konsolá bo. Esnan ku no tin pas den kualke tormenta awe mainta, ku Dios ekstendé su man reprendé tur bientu, reprendé tur bientu di bèrdat. O Tata, mi ta alabá bo awe den bo presensia. Hasi plan bo ta e presente awe pa bo no mis nada dje blessing. I ku ta bai ta hopi bendishoná awe mainta. Basha boso bien, sigurá ku awe mainta bo ta ei, siguramente konsiderando kisas esnan di via radio lo por skucha masha tiki. Dios awe meinta, kisas ta Dios ta bisando bo, awe mi di papia ku bo via radio. Awe palabra di ta direkto den bo direkshon pa hasi diferensha. Bisa bo paña bo bin. Nos ta na Kaya Kolonel, Kai Winkel number 30. Laat mi rekorda bo, ta kore for di Gooseweg pa Marinier Kazerne. Prome ku Marinier Kazerne drenta biña den. Drenta biña den, drenta biña den i bo ta mira. Biña den, biña den, biña den i prome ku Marinier Kazerne. For di Josué drenta biña den e promé edifisio. Ei ta ministerio, ami ta yama e Cas di Dios su Presencia, Iglesia House of God's Presence, Cas di Dios su Presencia, awe mainta. I su presencia ta akinan, e ta tur cos di berdad. Pesan cu awe mainta luchando kisas, berdad, cu caracter, cu bicionan, cu ataduranan, luchando cu manera di ta cu bo no kier ta. Luchando ku debilidat, luchando ku rabia, odio, falta di pordon. O awe mi ke bisa bo, Señor ke hasi un transformashon radikal den bo bida. E ta bai hasi un kambio radikal den bo bida awe mainta. E ta bai transforma bo di bèrdat den e nòmber di Hesus. O Dios, bo presensia ta tur kos, Señor. O Lord. God bless you. Bo presencia ta haci un diferencia. Bo presencia, bo presencia drecha situacion. Bo presencia, bo presencia e ta cambia atmosfera. Oh. Bo presencia ta trece libertad. Sí, bo presencia ta trece libertad. Spiritu Santu di Dios. Sea bon bini. Sea bon bini. Spiritu Santu di Dios. Bin i move kurason, o Dios. Min ke bai. Min ke bai. Te ora bo revelá bo mes. O Dios, bo presensia ta tur kos. Ta hasi un diferensia. Ta hasi un diferensia. Bo presensia. Ta drecha Ta drecha situashon. Ni maske ki situashon. Bo presensia ta kambia atmosfera. Oh, oh. Bo presensia ta trese libertat. Bo presensia ta trese libertat. Si bo sabi un bes mas hasa bo man i mester. Bo presensia ta hasi un diferensia. Bo presensia ta drecha situashon. Bo presensia ta kambia atmosfera. Bo presensia ta trese libertat. Sí, bo presensia ta trese libertat. Jehová ta su nòmber, Esun poderoso den bataya. Yahweh riba tur kos, e bataya di paden. E ta mustra bo kon poderoso su espíritu ta. Meskos ku e dia e Spiritu di Dios a baha, i e di e bataya aki no ta di bo, e bataya kontra e kosnan di paden, kontra e enemigunan di paden. E rason e karaku bo no por a evitá. Kosnan ku bo a nanse kuné, kos ku bo a eksperenshá, kosnan ku bo a biba, kosnan ku bo a kultivá. O awe ke bisa bo e bataya aki no ta di bo stashoná i mira Dios intervení. E bataya ta e Spiritu di Dios ta bai bring'é den bo i pa bo awe meinta. Señor hasi bo kos. Hasi bo kos den mi, o Dios. Hasi bo kos den mi awe mainta, hasi bo trabou den mi awe mainta. O mi ke invitá bo awe mi bin eksperenshá e man poderoso di Dios hasiendo su trabou den bo awe mainta. Djis aki rato di e so. Kòrda nos ta invitá, nos ta rekomendá tur hende dianan aki bai nos página di Facebook for di tempran. Página di YouTube Ora di Poder, página di Facebook Ministerio Ora di Poder. Si un hende no ta yanda, obviamente yo no ta puntra mi ta yanda e radio. Bai página òf bo por bai www.basilachel.com pa bo suche video dje banda. Danki Dios pa tur teknologia bo mainta i nos ta muchu mas presente riba plataformanan soshal tambe keda pendiente pa un transformashon radikal pasobra nos ta den dianan final ku evangelio eterno mester wòrdu prediká. Realmente tur hende ta invitá no importá religion, denominashon laga esei ta kla i bon establesé bo mainta. E echo ku nos ta reuni djasabra no ta hasi tur pasobra nos ta propagá religion. Pasobra ta tempu ku Dios a apartá i a bendishoná i apart'é pa e tur dia di sosiegu i di adorashon. P'esei bin bo tambe. I mi no bo mester ta adventista pa bo ta aki. Katóliko ta wèlkòm, no kreyentenan, pentekòstel, baptist. E dia di sosiegu di Señor, by the way, no ta di ningun religion. Bo no ta doño di, di berdad, tin religion di persona ta. Duño di e dia di Señor. E dia ta di Señor, no di bo, no di hende. Oh, e mente mi ta rumana católico, evangélico, hendenan riba ta no creyentenan luchando cu bicionan, debilidad, luchando cu caracternan. E mente tema, si un hende ta den Cristo y Cristo ta den dje, e ta un creatura completamente nobo, tur cos bieu a pasa. I tur kos a bira nobo. Pero e bataya aki no ta di bo. E bataya aki no ta di bo. Oh, aweinta mi ke invitá bo ruman ta bai ta mighty, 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 mighty. Oh Lord, you're great in battle. Bo ta grandi den bataya, Señor. Jehovah is your name. I bless your name, Lord. Oh mighty warrior, Dios bendicion su pueblo awe mainta. Ey tur cos ta cla pa un mente extremadamente poderoso. Esnan cu bisa Señor aminda ta mi, oh Dios, duna mi fortalesa, Señor, haci bo trabao den mi. Ma lucha pa ranca cierto cos, ranca rabia, ranca opera. Entre mas mi mir'é, mas rabia mi ta haña. Entre mas mi mir'é, mas mi ta daña. O awe meinta e poder di Dios den mi interior. O mi ta alaba bo Señor. Mi experiencia awe mei den e sala aki. By the way fe, fe e prome bo tin di kere. Bo tin di kere ku bo a ricibi poder pa bida nobo ruman. Dios bendiciona bo ku fe awe meinta. Anto si bo ta kere ku bo ta risibí poder di lo alto awe meinta, ku bo ta risibí poder sobrenatural awe, si bo ta kere awe meinta, dal bo stap di fe bo yega, ruman. Bo eksperenshá poder sobrenatural pa vense bo mes, vense debilidatnan, vense bisionan, vense rasgonan di karakter, di temperamento i di personalidat, i por hasi bo hende kompletamente nobo. Mi ta siomado awe mente un hende kisas bo a ripara bo tin un yu, un ser stimá, sosiópata, narsista, enfin, tur otro, paranoi, tur otro personalidat, hendenan rabiá, hendenan introvertí, hendenan será den nan mes, hendenan ku troumanan. Awe ki bisa bo, mi ke hasi bo un hende nobo. Mi ke hasi di bo mihó vershon di bo. By the way, kreá segun Dios pa santidat berdadero. Tata mi ta alabá bo awe meu presensia. Is your name. Hallelujah! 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 He's mighty. He never fails. He's worthy. He doesn't lose. He It's His name. He's the same yesterday, today, and forever. Mighty. Mighty warrior. And He's great. in battle. Jehovah is your name. Your mighty warrior. Mighty warrior. And you're great in Jehovah is Your name. God bless you, remain. Oh Dios, remain. Bringa bataya ku Dios. Hallelujah. You are God, Bo ta Dios, Señor. You are God from beginning to the end. Oh, you are God, mighty God. Obviamente, ku mente mas bendishoná di lugá aki, mi ke bisa bo. E manera ku Dios ta hasiendo kla e evangelio. E manera ku e ta revelando su mes na su yunan, mi ke bisa bo. Di berdat, nos mira hende drenta, krese den grasia i konosementu, ku stapnan firme, ki bunita. Ora e evangelio puro wòrdu prediká, i no e lechi di palabra, ku nan krese den Señor. Pasobra nos ke kende den nos organisashon, den nos religion, i no den Kristu. Tata obviamente, ma ta muchu mas fásil, pero ku tene na Kristu. Tene e poder transformadó di Kristu. Ku tene na organisashon i religion i denominashon i regla i manual. Oh Señor, obviamente. Have thine way, Lord. Hasi bo boluntat den nos, obviamente, Señor. You got times and seasons in your hands. Danki pa bo presensia, obviamente, Señor. Ya mas, salva bo tape, obviamente, tur esnan ku skucha radio. Ai, no por sigui via radio. Bo no ta kere Señor bisando bo ta tempu pa en bes skucha. Bo yega kaminda dos, tres ta reuní. I Señor presentá mei mei di bo, kaminda Spiritu di Dios ta. Tin libertat. Kaminda Spiritu di Dios ta tin transformashon. Spiritu di Dios ta di berdat destruí obranan di karni, rabia, odio, i asina bo hende segun e kurason di Dios. Ke invitá bo mente, si plan pa bo tin ku nos, Kaya Kolonel, Kaya Wink number 30. I awor share, kisas bai pone nos pone nos página di Facebook tambe ku radio, tin poko difikultat, nos ta konfia otro siman, nos por handle. Nos por handle, Dios bendishoná bo mente. You got times and seasons in Your hands. Jesus si pasa pa salvamento. You call Si invitá bo mas. out of Awor ku ki lata obviamente, dor anuncio un poko lat. Yega. You don't need a man. To be the God you are. In your mercy, you call us. You are a God. From beginning to the end. Hallelujah. You are God all by yourself. Jesus, you are God. You're the El Shaddai. You're the You El Shaddai, yes, God. Bo ta Alfa, bo ta Omega, Señor. No tin argumento, bo ta Dios. You are God all by yourself. Dios bendishoná bo pa ser salvo in Jesus. Death could not hold you in the grave. You are God all by yourself. Jehovah Shammah, Jehovah Nissi. You are God all by yourself. You're the ancient of days. There's no place You are God all by yourself. leading me in the path of righteousness just for His name's sake. Oh yeah. Though I walk through the valley of shadows of death, I will fear no evil. For thou, thy rod and thy staff. I want to thank you for comforting me every day, all the way. Thank you, Lord, yeah, for just comforting me. Thank you, Lord. Oh, He prepareth the table before me in the presence of mine enemies. Enemies, yeah. My head with oil, my cup just keep running over and over and over, over. Oh yeah, oh yeah. Surely, surely goodness, goodness and mercy shall follow me. Oh, all the days of my life. Yes, and I know that I believe it. I do, y'all. I believe down in my soul. I do. I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. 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 Wonderful counselor, Prince of Peace, mighty good shepherd, I love you, Lord. It is coming from my heart. Praise and thanks unto you, Lord. All the things that you have done. There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before. The power of God is about to heal you like never before. Eh? Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Eh? Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Reign, reign. There is none like you, Lord. Koshanda Kabahaya. Elohim, Ancient of Days, oh reign, Lord reign, for there is none, hey, like you, Lord. Ancient of Days, oh reign, oh reign. Everybody sing it now, say you. Elohim, yeah. Romadoma, Roma, Koshabaneba. There's a release of the supernatural power right now.